Abang, mpok, nyancingnya babe sekarang saya lagi mau ngendon makan di dapur Wandar, masakan khas Sunda. Saya mau mesen dulu ya, saya mau mesen dulu, udah lapar banget ini, udah lapar banget. Daftar menunya ada apa? Ayam goreng. Ayam goreng 3 gitu. Oh, ambil sendiri. Oh. Ayam goreng kan goreng. Ya udah, makan aja. Ini kita 3. Mangga berapa? 3. Tapi ya yang gila ini sponsornya terus ya ngapain tuh itu kan olahraga permainan, ngapain marah-marah kayak gitu. Belumnya ada apa, Pak? Kalau lokasi ada, Pak? Ngancul lagi aja, abang, empoknya, encingnya, babe. Siapa yang kalau misalnya bibir ini langsung kagak ngejeblak kalau ngeliat ginian? Abang, abang, empok, nyancingnya babe. Tuh, lihat tuh. Saya mah pengen udah ngegragot aja, pengen udah nyaplok aja kalau udah ngeliat ginian tuh. Ayo dah, ya, ikutin saya ya. Saya ntar mau nyaplok pakai ginian nih, nih, ya. Oh, pokoknya tuh, alah, sampai kagak kelihatan pete saya. Masuk. Lapar banget. Lapar kagak? Lapar lah. Hah? Lapar lah. Lapar banget ya. Kita mau ngomong dulu. Pot, cepot. Oh iya. Buseng tuh. Bisa. Hei. Cepot, lapar banget, Pot. Ya elah. Kang, Kang. Lapar banget ini, Kang. Ya, kita lagi ada di dapur Wandar masakan khas Sunda. Kita makan dulu ya. Ayo. Hah? Ayo, ayo. Ayo kita makan ya. Ayo, ayo kita makan, kita makan dulu ya. Dadah. Ya. Cepot, makan dulu ya. Bujlak-bujlak deh, perut udah ancul-anculan. Terima kasih ya buat abang, empok nyancingnya babe yang selalu ngikutin saya. Saya makan dulu ya, saya makan dulu. Ini perut udah ancul-anculan banget. Udah ancul-anculan banget, udah kagak nahan ini ngeliatnya. Terima kasih ya abang empok nyancingnya babe, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Bukanya.